Hmaisabik ah caan ṭha, caan sunglawi tak mei kan phu lomi in hmang in coter saltu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Tuisun Pathian thu kan ruahkhawm ding kan thupi hmaisa bulletin ah kan tarlang zo. Na thlacamnak in thil a ti thei. Voi hnih khat cu kei thlacam vek men hi Pathian in theihsak ke maw? Ka dai thlang si, ṭongkam le ka thiam si lo, a si lo len. Kei thlacamnak hi cun umzia a nei zik lo tiah tla kan ruat men ding. Asinain Semtirnak ihsin Thupuan tiang kan kau kan zoh a si len, mangbangza Bawipa ih kutcak a langnak hi kan zoh a si len, Pathian minung pawl in Pathian an kawhnak in a thok ringring a si. Curuangah na Pathian na ko, na Pathian na ṭhang, na Pathian lam na hoi, thungai thlak in Bawipa na ko a si ah hin cun, tuisun tuni tiang ah hin na nunnak le na pumpak, na innsungsang, kan kawhhran ah mangbangza a thleng thei ringring a si ti hi hmaisa in kan thinlung ah tum zet ih kan pai ding ka duh. Kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam siarnak kan nei ta pei. Kolosa bung 4, Kolosa bung 4, cang 2 ihsin cang 4 tiang kha ka run siar ding. Kolosa bung 4, cang 2 in cang 4 tiang a si ding. Tuisun ah hin na thlacamnak, a si le ka thlacamnak, zumtu mi piangthar pakhat ih kan thlacamnak ih thil a ti thei zia phun thum tein kan zoh ding ih rei tuk lo in caan run hman ka tum ding ih curuangah kan feh cih hngal ding. Ka run siar pei. Taimak in thla cam uh. Thla nan cam tikah Pathian hnenih lungawi thu sim phah in thinlung fim tein cam uh. Tawkah taimak in thla cam uh a timi hi ṭonghram lam deuh kan zoh a si le, a pehpeh rori in cam ih cawl ih cam nawn lo ih um men si lo in, Bawipa ih kutcak a lang lai hlan lo, Bawipa ih a phuansuahnak kan hmuh lai hlan lo, a pehpeh rori Pathian ah beiseinak, ruahsannak nei ih thlacam ding kha a simnak si. Cule thla nan cam tikah Pathian hnenih lungawi thu sim phah in, hi a thupi tuk. Ngaingai tein ti le thlacam kan timi hi kan dilmi maw a tam deuh, a si lo len Pathian hnenih kan lungawi thu tiin ruat ta sehla. Mi hrekkhat tla cun thlacam timi hi Pathian hnenih dil rero te a ṭul sawn maw? Cuhnakin lungawi thu sim rero sawn sehla ti a latu hman an um si. Amah lawngte cu Baibal pumpi kan zoh tikah kan dil lo ih Pathian in thluasuah in pekmi tam tuk a um. Cumi hi kan siar a si ah hin cun, Bawipa, cumi ruang ka lungawi, Bawipa, khami ruang ka lungawi, cui caan ruang ka lungawi, cui ni ruang ka lungawi, cui thil ruang ka lungawi, lungawi thusim ding hi a tam tuk. Lungawi thusim ding ka nei lo kan ti si ah hin cun kan ruat lo tinak si. Kan ruat lo tinak si. Amah lawngte cu Pathian hnenih kan dil lomi, kan ṭulmi in ngaihsaktu kan Pa in ziangkim in pek rualrual in kan dil ruangih, Pathian kan ṭahhnawh ruangih, Pathian kan buan ruangih, Bawipa hnenih kan hlan rero ruangih kan comi khal a tam a tor a si. Baibal sung khalah nasa takin kan hmu. Curuangah lungawi thusim timi kha thlacamnak khalah loh theih lo a tel dingmi si. Le hitawkah thinlung fim tein cam uh a ti. Thinlung fim te cam timi cu, thinlung harh timi cu ihmuh suak thawk hin von tahṭhim sehla. A sinak a menmen hitin kan von rel a si le khon cun harh fim si mei. Mi tampi cu thla kan cam ti vek hi zoh rero sehla, ihmuh suak zet kan bang tuk hnu ti vek ah maw tla thla kan cam ṭheu ve. Thlacamnak ah a ṭha bik cu kan harh fim lai. Hrekkhat innsang thlacam ti vek tla, zan ih zik zawng khi zing lam ti vek si loin, rawl ei khawh tawkfang kan harh fim lai rori thlacam ti vek tla kha a ṭha. Hitawkah kan zoh a si le thinlung fim tein cam uh ti tikah Pathian hnenah beiseinak nei in, umze nei lo phun le sam le sal satliah men si loin, a tawi a sau ah maw, beiseinak le thinlung fim tak nei in thlacam uh ti kha Baibal in simmi a si. Cule Paul in hitiin a sim pei, ka ron siar ding. Cutin nan cam tikah Khrih thuthup phuan theinak caan ṭha Pathian hnen ihsin kan ngah theinak dingah kannih hrangah thla in camsak ve uh. Paul, Pathian mi ropi ngaingai in hitawkah thlacam a dilnak kan hmu ih, cumi cu Khrih thuthup phuan theinak a a ti. Caan ṭha Pathian hnen ihsi kan ngah theinak dingah ziangkim hi minung in khua kan khang, planning khal kan nei. Asinain Pathian ih caan ṭha in on lo ah hin cun a theih lo. Cusin Pathian thu khal thlarau lam thu a si, minung fimnak le thiamnak men ih zirsuah theih a si lo. Bawipa in sim, in zirh hi a ṭul ruangah cumi cu member in saya hrangah maw, kawhhran hruaitu hrangih thla in camsak tikah Pathian thuthup kan phuansuah theinak dingah siseh, Bawipa in Pathian thu kan phuan theinak dingih caan ṭha in onsaknak ding hi a thupi ngaingai. Hleice in tuvek leilung tlun boruak sezet karlak le Malaysia kan dinhmun ah tla, kannih Pathian hnaṭuantu hrangah tla hnaṭuan dan a har zet. Ziangtin ha Bawipa kan ṭuan ding, kan member thawi pehpar aw in ti hi kan ruah rero mi si. Pathian in sangka in onsak ih kan boruak sezet karlak khalah Pathian thu ih kan cawm awk theinak dingih Pathian amah thotho in tawlrelpi kan ṭul. Cumi kha kannih full time hrangih thla in camsak tik khalah a thupi zetmi amah Paul in ka hrangah thla in camsak uh a timi si. Ka von peh hrih ding. Atu thawng sungih ka umnak khal hi cuih thu ka phuan ruangah a si. Curuangah Khrih Thuthang ṭha ka phuan tikah fiang zetin le ka sim ding hrimhrim a simi vekih ka phuan theinak dingah thla in camsak uh. Fiang zetih ka sim theinak dingah le ka sim ding a simi hrimhrim pawl kha ka simsuah theinak dingah. Voi hnih khat cu mailamah, kan mailamah kan timtuah aw kan ti hmanah sunglamah hin suak thei lo, pawt thei lo vekih a um caan a um ṭheu. Cumi hi Paul hin a rak thei fiang nasa si. Ruangah hin thlacamnak hi ka ṭul tuk. Keimah ten thla ka cam a ti men lamlam lo. Paul hi thlacam zetmi a si. Asinain mipi khal thla in camsak uh. Fiangte ka sim theinak dingah hrelhmi um loin a sinak vekin ka simsuah theinak dingah thla in camsak uh a ti. Curuangah pastor dinhmun in a si ah maw, member dinhmun in a si ah maw, a ziang zawn khalin na thlacamnak, ka thlacamnak timi hi a thupi tuk lawmmam. Kan ruah ban hnakin a sa in Bawipa in a hnaṭuannak ah a hmang thei si ti kha von sim ka duh. Asilen tuihsun ah thuthum tein na thlacamnak le ka thlacamnak in thil a ti thei zia kha kan rel ta ding ih, cumi ah von sim ka duhmi cu ziang ruangah kan thlacamnak a si le na thlacamnak, zumtu thlacamnak in thil a ti thei ti si len kan rinsanmi, kan kawhmi kan Pathian ruangah a si. Kan kawhmi, kan rinsanmi kan Pathian kha thlacamnak sang theitu, thlacamnak let theitu le let ṭheutu Pathian a si ruah a si. Hmaisa kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hitin von sim ka duh, kan feng theinak dingah nangmah le keimah lam hi ziangtlukin kan taksa thi hnai suak thluh ko in, nasa zetin pumpe awk hal sehla kan rinsanmi, kan kawhmi kha a thi a si ah hin cun sullam a nei lo. Lungto tla kha rinsan in be rero khal sehla sullam a nei lo. Asinain nang le kei cu kan mailamah mi cak lo, mi ṭawnṭai kan si hmanah kan ṭhum awknak, kan kawhmi, kan rinsanmi Pathian kha Pathian nung cinri nei lo huham thil ti theinak khat a si ruangah nangmah le keimah in kan zumnak fate takte thaw khalin beiseinak nei in kan ko a si ah hin cun cui kan Pathian cun kan kawhnak in theihsak ringring a si. Tahṭhimnak ah duhdaw tawzetmi pa fa karlak, nu fa karlak vek hi si. Ziangtluk kan busy caan hmanah kan fanu, kan fapa maw, ra takhatin, "Papa, cumi cu ka ṭul a si," in ti tikah a ngaihsaktu nu le pa cun ziangtluk kan busy khalah kan thilte maw kan ret duak, ziang maw kan ngaisak a si. Cuvekin kan pa a simi in rundamtu le in kilkhawitu le in cawmtu le in cinghri ringringtu cun kanmah le kan dinhmun le kan sinak tawktawk hi Pathian kan kawh tikah hin Pathian hin in theihsak loin a um men lo. Hrekkhat cun thlacam hi Pathian a duh, thlacam hi a ṭha, thlacam hi kan tuah ding hrimhrim a si ti khal kan thei. Asinain thla kan cam tikah mi hrekkhat kan ning a zak. Cule hrekkhat cu thla kan cam ding zat khal kan cam duh lo, ziangahtile thlacam ka thiam lo em ei kan ti. Bible pumpi hi zoh sehla thlacam thiam vial in thlacam uh ti a um miah lo. Thlacamtu ding hrangah thlacam thiam hleice kawh ding ti khal a um miah lo. Curuangah Pathian hin ṭongkam kan thiam maw, thiam lo maw, rei sau kan cam thei maw, thei lo maw ti khi a rak zohmi a si lo. Cu hnakin Bible ah kan zohmi cu taimak suah in thla cam uh. A har zet nan taimak suah in thla cam uh. Cam ṭenṭo uh, cam peh vivo uh a timi siseh. Cu sin zumnak thawn thla cam uh. A si lo len, ziang si. Cat bang lovin thla cam ringring uh. Kan mailam ihsin kan ṭongkam thiam le thiam lo maw, a si lo le kan mailam ihsin thil ti theinak pakhat khat suak ding kha a si lo. Kan hngauhsanmi, kan rinsanmi, kan pai thil ti theinak kha kan mai hnen ih langsuak rong thleng sawn ding a si ruangah kan sinak vek vekin, na sinak vek vekin Pathian hnen ih thla na cam kha Bawipa ih duhmi si. Ka sim ringring ṭheu ih Pathian in in tuah dan minung hi a bang aw cio lo. Ruangah kei cu thlacam ṭul lo, kan nu thlacamnak ka ring mai, kan pai thlacamnak ka ring mai, saya pawl ih thlacamnak ka ring mai ti a ngah lo. Ziang maw a danglamnak? Minung Pathian in in tuahmi lakah hin nupa rori khal kan bang aw lo. Nupa cu kan hla deuh sisi kan von ti ke. Kan sung ih suakmi fale rori khal kan bang aw lo. Nu khat hrin pakhat hrin khal, hrekkhat cu ṭongkam a nem a thlum an um. Hrekkhat cu ṭongkam a khal mai, hrekkhat cu tokhrok zet zet an um. Hrekkhat cu dai zet. Khakha an thlarau mi le mi lo lam a si lo. Nature ih Pathian in mi a tuah dan a si. Suahkeh hrimhrim ihsin ti zekzek tuk an um. Suahkeh hrimhrim ihsin ṭha ciamci te an um. Minung kha kan aw khal hrekkhat cu pawr bumbo an um, a bass aw hlir. Dimten ṭong aw ti si khal len a bass aw thotho suak. Ring deuh in ti khal le hrekkhat cu ring tak ih ṭong khal le a aw kha a fem thotho. Cumi si a fiang em em mi cu Pathian sungkua ih a telmi Pathian fale kan zate hin kan sinak vek vek hin kanmah rori in Pathian kan kawh a ṭul. Kanmah rori in Pathian kan sawm a ṭul. Kanmah rori in Pathian Bawipa ti ih Pathian hnenah kan tluk luh a ṭul. Curuangah hitawk ih in camsak ti men kha a tawk lo. Tuzing ah cun kanmah rori kan cam a ṭul. Ziangah maw Pathian in a fale pawl ih thlacam hi a theihsak ringring? Matthai bung 7, cang 7nak ah hin fiang zetin kan Bawipa Jesuh Khrih amah in hitin in zirh ih ka ron siar hial ke. Matthai bung 7 cang 7nak ihsin Pathian hnen ih thla kan cammi hi, kan dilmi hi Pathian in in theihsak ti hi fiang takin hitawk ah assurance a nemhnghehnak in sim a si. Dil uh a ti. Kanmah lam ṭuanvo si. Hawl uh, kanmah lam ṭuanvo. King uh a ti. Dil uh, nan ngah ding. A hmaisa dil, cule nan ngah ding, pek a si dingmi. Hawl uh, nan hmu ding. King uh, nan hrangah sangka on a si ding. Kannih Pathian fale pawl hrangah cun ziang hmuahhmuah hi Bawipa ih kut sung ih ummi a si ruangah hin Bawipa ih hnen ih kan dil, Bawipa ih hnen ih kan hawl le Bawipa ih hnen ih kan king, kan thlen hmaisat ding hi a thupi bikmi si. Ziangahtile a diltu hmuahhmuah cun an ngah ding, hnangamthlak zet si. A hawltu hmuahhmuah cun an hmu ding ih a kingtu hmuahhmuah hrangah sangka cu onsak an si ding. Ruangah himi ihsi hin a hawl lotu, a king lotu, a si lo len a dil lotu le a diltu ih dinhmun kha himi level ah hi cun a bang aw nawn lo tinak si. Ruangah kan rak sim zo bangtuk khan kan dil lomi thil tampi Pathian in in pekmi um ko khal sehla, Bawipa Pathian in amah kan hnauhnannak ruangah, amah kan beiseinak ruangah, amah kan rinsannak ruangah kan dil, kan hawl hi cu in phut rori a si. Tahṭhimnak ah hitin a ti, "Nan fate pawl in sang an lo dil asile, nannih pale pawl in lungto nan pe ding maw?" Jesuh in thu a sim tikah hin fiang takin kan theih thei dingmi tahṭhimnak hi a hmang ṭheu. A si ngai ho khaw, kan fale pawl in sang in dil a lungto pe kan um lo rori ding. A fiang rori si, von sin piah biat ding khal a um lo. Ziangah maw kan duhdawt sisi kan fale? Nga lo dil hai sehla rul nan pe ding maw? A feng zia hi sim bet ding a um lo. A mak rori si. Mi ṭha lo zet a ti. Mi ṭha lo zet nan si nain nan fate pawl hrangah cun a ṭhami thil pek nan thiam a si ahcun a ti. A si ngai ho kho minung hi. Kan sual zet, kan bawlhhlawh zet, kan ṭha lo zet nain kan fale hrangah cun maw a hrokhrawl zet i thil ṭha lo, thil ṭha lo si lo, thil ṭha tawlrel kan thiam ngaingai. Fale hrangah cun kan Bawipa Jesuh Khrih dungthluntu lak hmanah khan keh le vor i totu ding hrangah khan nu in Jesuh hnenah thil ṭha a rak dilsak ziau mai si. Ka von rel duhmi cu misual zet kan si, nu le pa kan si ah maw, kan fale hrangah hin a ṭha bik hi kan duhsak, kan tawlrel. Nannih hman in cumi nan thiam a si ahcun a ti. Vancung i a ummi nan Pa in a diltu hnenah cun a ti ho kho hi tawk ahcun. A dil lotu a ti lo. A ti kher kher. A diltu hnen ahcun ziangtin so thil ṭha pek loin a um ding? Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah tuisun ni ah hin kan thlarau lam dinhmun le kan thlacam dinhmun tla a bang aw lo men ding. Hrekkhat cu zingah Bawipa a ko in caan a hmang. Tuisun tuzing lala khalah Pathian thawn pawl aw nek nek le caan rei tak hmang tla kan um men ding. Hrekkhat cu tu tiangah ihkhun ah it lai tla kan um men ding. Hrekkhat cu ihkhun tla remcaan lo ruah kanmah inn ah puan thawn a um lai tla kan um men ding. Hrekkhat cu thlacam riai lo i nitin a tlangleng tla kan um men ding. Ziang kan si khal le duhdawtmi unau, ka lo sawm duh a pakhatnak ah kan Pathian hin kan thlacam thiam le thiam lo si lo, kan sinak vek vek i pheh lo i kan kawh hi a hrangah a sunlawi tuk ruangah thla a camtu, a diltu a ti i ruangah hin a pakhatnak ah na thlacamnak in thil a ti thei ziangah maw? A nungmi Pathian kan biakmi a si ruangah a si. Thlacam uhsi, thlacam deuhdeuh uhsi ti kha a pakhatnak ah von lo sawm ka duhmi a si. Kan Bible sungah Pathian minung pawl i thlacamnak in thil a ti thei zia hi tuzing ah kan rel cawk lo ding. A cipciar in a text ah kan lut vivo a si ah tla cun khenah tuisun meeting piat thluh ṭul ding. Amah lo te cu ka sim zo bangin thu thum ka run rel ding ka ti kha. A pakhatnak ah cun Pathian in a mi pawl i thlacamnak a sang a let. Curuangah thlacam aw kan tinak si. A pahnihnak ah cun Pathian minung pawl in thla kan cam tikah, lo le an cam tikah minung hrang i thil a cang thei nawn lomi kha Pathian in a cang suakter ṭheu. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu leilung tlun minung pawl hi cun an ruat ban lo lawlaw. Harsatnak, buainak minung zokhal in ton a si. Asinain harsatnak, buainak kan ton tikah Pathian minung ngaingai le Pathian minung ngaingai lo hi kan dinhmun, kan danglamnak a lang ṭheu. Pathian minung lo cun, Pathian thei lotu cun leilung tlun dan in piahtana cinfel a tum. Leilung tlun lamzin in Pathian i minung cun harsatnak a tonmi zate kha tuah theimi zianghman ka nei lo tiin Bawipa i hnenah a tlu ti Pathian a ko i cutiin micak Pathian i thil ti theinak kha a cang thei lomi hmun le ram ah a hmu ṭheu a si. Kan Bible sungah hin sim ding tampi lakah Pathian minung pawl hin Bawipa hi an rak ko suak ṭheu. Semtirnak bung 25 cang 21nak kan zoh a si len Isak hi thlacamnak kan hmu i Isak hi fa a nei lo i hi tawk tiangah. Culen a nupi hi Rebekah a si, nucing a si betbet. Sihmanhsehla Isak in thla a cam i mangbangza in Pathian in hi tawkah minung khuaruahnak i fa nei thei nawn lo nucing a si zo rori kha Pathian in fa a run pe a si. Ka run siar ding. Cun Isak in a ti, a nupi cu micing a si ruangah Bawipa i hnenah a dilsak. A pasal in a nupi hrangah thla a camsak. Mi te hi a mawi ka ti. Mi tampi cu ka nupi in thla in camsak ringring a ṭha tuk. Asinain cu hnak i ṭha sin cu thlarau lam dan ah, taksa lam dan ah pa cu innsang ah leader ah Pathian in riat ruangah ka pasal in thla in camsak ti kha nuika in suak ve sinsin sehla a va sunglawi awm ve. Hinah hin Isak hi thlarau lam dan khalah pa dinhmun a la a si. A nupi nucing a si. A khai, ziang kha lo le, nau na nei thei nawn lo, a cang thei lo ti na um men lo. a nupi nucing hrangah tawkah a dilsak Bible a ti a si. Kan nupi thlengawknak dingah maw? Kan fate thlengawknak dingah maw? Kanmah rori in Pathian kan ko ih thla kan cam a si ahcun minung ruahnak hi a cang thei lomi hi Bible san ah Bawipa in a rak cangter ih tuisun kan san khal a cangter thei si. Minung thlengawi tampi an um ho kho. Thlengawi tampi an um si. Ka run rel sau lo ding khalam cu. Ka von peh ding hi tawkah. Cun Bawipa in a theihsak ih a ti. A nupi Rebekah cun fa a vun. Pathian in a theihsak. Pathian hna a thleng a si. Sullam a nei lo tuk aw, khai, na ti men ding. Ka fanu hrangah, ka fapa hrangah, ka nupi hrangah, cupai hrangah thla ka camnak kum cu zat a si zo tla kan ti men ding. Asinain Bawipa cun a caan a kim tikah na thlacamnak, ka thlacamnak kha a kimter ringring. Ka theih sual lo a si len, mi sim sawng ka theihmi a si, keimah tak cun ka hmu lo. Asinain Pastor Ca Hmung, Sa Ca hi mual in liamsan zo ih anih hi a thuanthu hmaisa lamah cun Pathian rak thei loin tisa duhnak hi rak tlangleng a si hmang. A sungkua hin thla an camsak rero ih cumi lakah nasa zet ih thla camsaktu hi a nu a si. Asinain a nun mual a liamsan tiangah hin Sa Ca ih nunnak ah thlengawknak a um lo. Asinain mi rel ka theih sawngmi cu ka theih sual lo a si len, a nu ih a thihsan ih a hmai kum, a kum khat hnu ciah a piangthar ih a caan netabik tiang Pathian hnaṭuantu ah Pathian mi hman ropi zet ah a rung cang. Khatlam ah kan rel a si le kan nupi maw, kan pasal hrang maw, kan ṭapa hrang maw, mi pakhat khat Bawipa a hrangah thla ka cam ti Pathian kutcak lak ding ih thla kan cam khi thlaici tuh vek a si. Kannih cu tuisun ah thlaici kan tuh ih thaisun rori ah fang ah kan tum cu a ngah lo. Kan phunmi le kan tuhmi thil khal hi a quality a bang lo. Serthlum na duh a si ahcun a mal bik ah kum 6 kum 7 hngah a ṭul in ka thei. Tulai hi cu thiamnak a nasa tuk lawmmam ih boruak an ron ziang ziang maw an ron pawl ih cu hnakin a rang deuh si le thuhran. Hai hi ka thei sual lo si len a rah hmaisa bik pawl khal hi kum 3 sawng, kum 3 hrawng tal cu hngah a ṭul in ka thei. Asinain buh a si le khon cun fang a si le cu thla 7 hrawng a si. Kawlhra a si le khon cun thla 3 thla 4 hrawng, vainim a si le cu thla 5 hrawng. Na dilmi, na tuhmi i zirin, a quality le a sidan i zirin thil kha cutin a rak um. Minung kan nunnak ah tla thlengawknak ding thleng timi hi maw a ol lo so kho. Nasa tuk ih Bawipa Pathian in a zirh, a hruai, a cangvai a ṭul. Kannih cu voikhat crusade ah maw, a si lo len voikhat zan hnih khat Pathian thusim ah maw, thleng a thluh, zu hmuahhmuah phiat thluh, kuak hmuahhmuah phiat thluh, ziang hmuahhmuah kha thar thluh dingah kan beisei. Pathian cun a tuah thei ko, amah lawngte cu. Thil a sidan rengreng ah mangbangza hleice tak ih Bawipa ih tawngthamnak a um lo ahcun cuti mai hi a rak si lo. Asinain a ṭha em em mi cu ziang ha ti si len, kanmah in thla kan cam, Pathian kan kawh dingmi kha a thupi em em mi a si. Siamtirnak bung 30 cang 22 lam kan zoh a si le, Jakob ih nupi Rachel khal hi nucing fa nei thei lo thotho a si nain Pathian in a sul sangka a onsak sal ih Joseph fapate a run neihmi kan hmu sal. Cuihsin kan nunnak ah thazaang in pe zettu le kan sim leuhleuh mi hrekkhat hrangah tla cun an in um deuh thlang lo sawm ti ding khawp ih kan nunnak ah tharter ringringtu cu Hannah ih thlacamnak hi si. Hannah ih thlacamnak hi a danglam zet. Anih khal hi a tlun ih kan relmi Rachel vekin fa nei thei lo nucing thotho a si. Hmuhsuam a si, nautat a si. Sihmanhsehla a thlacamnak hi kan zoh a si len, a tawi a sau lam hnakin thungai thlak suah in Pathian a ko timi kan hmu. Khuitawk ah kan hmu ti si len, Samuel bung 1nak bung 1 cang 10nak ah Bawipa ih hnenah thla a cam ih nasa zetin a ṭap. Bawipa ih hnenah thla a cam ih nasa zetin a ṭap. Cumi a langmi cu minung hi ziang caan ah ha kan mitthli a tlak ti si le phun hnih a um. A pakhat cu kan lung a awi tuk lawmmam. Kan co dingmi a siban ih kan ruah lomi maw, kan dinhmun ih a cang thei kan ruah lomi, Pathian zaangfahnak, Pathian ih duhdawtnak, Pathian ih rundamnak maw, kan co tikah hin kan simsuak thiam nawn lo ih kan lungawi tuknak ah kan mitthli a for ṭheu. Kan mitthli a for le sal caan cu ziang caan ha ti si len, kan kekkuai caan a si. Mi relsiatnak maw, mi hmuhsuamnak maw, a si lo len, hlawhsamnak pakhat khat minung langdan ah a cang thei nawn lo ka cem kan ti caan ah, cuih kan tuarnatnak kha a ziangtitin maw kan ka ih kan simsuah thei nawn lo tikah kan mitthli a for ṭheu si. Hannah hi hitawkah fa a neih thei lo ruangah hmuhsuam a si betbet tikah a ning hi a na tuk lawmmam. Sinain ziang a tuah ti si len, anih cu Bawipa hnenah thla a cam ih nasa zet in a ṭap. Tuihsun ni ah thla cu kan cam cio ko. Khristian a simi pohpoh cun thla kan cam ko ding tin ka ruat. Amah lawngte cu kekkuai in voiziat thla kan cam. Cumi cu a dang so kho. Punghman ih thlacam hrimhrim hi a sual lo, kan tuah tengteng dingmi a si. Asinain kan tonmi thu ah maw, thil pakhat khat thu ah maw, mihlo duhdawtnak thu ah maw, kawhhran duhdawtnak thu ah maw, kan u le nau pakhat khat veinak thu ruangah kekkuai le ṭap rori in mitthli for in voizat thla kan cam a si lo len, cuvek hi kan thlacam neta bik caan kha ziangtik kha a danglam so kho Pathian hmaika ah. Kan sual kan mawhnak ruang men ih mi ih in ti ruang ih kan mitthli tlak tla cu a mak lem lo, mah le mah zaangfah awk men a si. Cumi si loin midang siaherhnak ruang ih a si lo len, Bawipa Pathian ih cangvaih ding beisei tuk ruang ih kan mitthli a tla timi cu, cuvek caan ah cun minung lam ruahnak ih a cang thei nawn lomi hi Bawipa in a cang suakter ringring a si. Ruangah voi hnih khat cu Bawipa in kekkuaiter aw, i kekkuaiter sin aw ti tla hi kan dil ṭul si. Mizo hla phuahtu cun Bawipa thla in camter aw, Lalpa min ṭawngṭai tir rawh a ti. Bawipa thlacam dingmi agenda, thlacam dingmi issue, thlacam dingmi thu, thlacam dingmi piahtana, thlacam dingmi thil khi lo theih loin ka hmaika a run ret awla, cumi cun na hmaika in kunter aw ti ta hin Pathian hnenah dil sehla. Ziang ruangah so mi tampi thla kan cam lo ti si le, Pathian in in thluasuahnak tlunah kan nuam tlang a si. A tlangpi thu in Khristian pawl hi khuitawk hmunah thungaithlak in thla kan cam ti si len, harsatnak hmunah a si ringring. Nomnak cun Pathian in hlatter ringring. Na thlacam a mal deuh a si ahcun von zoh aw. Pathian zah na rak sinpi deuh tuk tla si men ding. Na hnaṭuannak le na sinpi, sumpai le na nei. Curuangah na rak daithlang a si thei, ka rak daithlang a si thei. Asinain minung lamdan ah Bawipa lo cu ruahsan ding kan nei nawn lo ti kan theih a si ahcun thla in camter tengteng. Cumi hi Bawipa a duh ṭheu. Hannah ih thlacamnak kan zoh a si len nasa zet in a ṭap. Bawipa mihlo hrangah in ṭapter aw. Bawipa cumi hrangah in ṭapter aw. Hitawkah Pathian in a thlacamnak hi a theihsak. A pahnihnak ah a thlacam dan hi Pathian hmaiah, minung hmaiah si loin a thinlung zate a phorhsuak. Hi kan linglet, kan linglet. Eli in zuri a ruah tikah a ruat sual lawk, asinain hitin a ti, "Kei hi thinhar zetmi nunau ka si," a ti. "Sabitti siseh, zu siseh ka in lo. Bawipa ih hmaiah ka thinlung ka phorhsuak sawn a si." A va mawi ve. "Bawipa ih hmaiah ka thinlung ka phorhsuak sawn a si." A sim pehmi cu, "Ka lungkim lonak le ka thinharnak luangliam cu tu tiang ka ṭongsuak rero a si hi. Tu tiang ka ṭongsuak rero a si hi." Hinah a lungkim lonak le a thinharnak hmuahhmuah kha minung hnenah si loin, pakhatkhat hnenah si loin, rinsanmi hnenah si loin, zawi hnenah, Bawipa ih hnenah a phorhsuak ih Bawipa ih hnenah thlen thluh. Himi kan ṭulmi a va si ve aw, tiin keimah ihsin ka ruat si. Kannih cu pakhatkhat harsatnak kan ton tikah, harsatnak pakhatkhat buainak kan ton tikah, kan rinsanmi hnenah maw, kan tlan lo li mipi hnenah maw, Thiamthu vek maw kan rel lo li? Phihsinak pakhatkhat kan tuah lo li? Ziang maw? A pung deuh deuh si. Hannah cun ka thinharnak zaten Pathian hnenah ka thinlung ka sung bung thluh a si a ti. Na lungkim lonak maw, na thinharnak maw, na buainak khal minung hnen ih ruah hi beidonnak tamtertu men, mualpho sinsinnak ti na theih ngah ih, Bawipa ih hnenah cat lo rori ruah le thlen dingin sungphiatchiat na tuah ni ni cu na nun a hahdam dang. Voi tampi cu kanmah ih ṭongsuahmi lala hin in awk ṭheu. Kan palh pang ṭheu. Asinain Bawipa ih hnen ih kan ningnatnak maw, kan phurrit kan simmi pawl hin kan nunnak ah in kekkuaiter dah lo. Kan nunnak ah phurzannak, cahnak, midang hnenah a va thleng lo si hmah, kanmah ih pumpak nunnak rori ah Pathian ih mangbangza cangvaihnak kan tep tengteng a si. Curuangah harsatnak tuah na tong tla si ding, na na ti zet tla si ding. Minung hnenah tlan hlah, minung pan nawn hlah. Voikhat, voihnih, voithum, a voilinak cun em em a lo ti tengteng ding. A voinga, voiruknak tla cun ziang maw a lo hrial hlang ding. Bawipa ih hnen lawnglawng ah ziang vek thuhla a rit, a zaang, a ziang vek khal thlen aw, Bawipa cun a lo ngaisak ding, a lo bawm ding, a lo run ding. Curuangah Hannah ih nun kan zoh a si len, a thlacamnak ruangah thil a cangkel nawn lomi nucing a si hnuah Pathian in mangbangza in thil a cangsuakter a si. Curuangah kan thlacamnak lo le na thlacamnak timi hin thil a cang thei lo kan timi tlunah hin Pathian a rong hrawl awk tikah a cangsuakter ringring a si. A pathumnak le a netabiknak ah tuisun ah von sim ka duhmi cu ziang a si ti len, thla na cam tikah, thla ka cam tikah a khar awmi lamzin, a khar awmi sangka khal Pathian in a thar in in onsak sal thei si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Minung hi beidong sek sek in Bawipa hin in tuah hnu lawngah hin Pathian hrangah hin hman theih kan si ṭheu. Minung kan nun zet sungah cun voi tampi cu Bawipa ih hmel hi kanmah in kan rak phen lala ṭheu. Ruangah in khekkuai tamnak hmunah hin Bawipa hin sunlawinak khal a co tam ṭheu. Kan Bible kan zoh tikah Pathian minung pawl hin kawtawp an rak thleng ve nasa. Tirhthlah bung 12 cang 5 kan zoh a si ah tla cun Peter tla hi Herod ih, siangpahrang Herod san lai ah a rak um kherkher. Tinim petu Johan kha a von thah tikah cumi cu Judah mi le mipi a lungawiter ti kha theih tikah Khristian hrem hi e khai a ṭha tuk ti kha a thinlung ah a um. Cule veten Peter khal kaih a si, thawng ah a thlak ih cumi cu ziang ruangah ti si len Judah le mipi pawl lungawiter a tum ruangah a si. Asinain Pathian hin a mi pawl thlacamnak rak theihsak. Tuah theimi minung lamah zianghman Peter hin a nei nawn lo. A thaisun vek khi thuṭhennak netabik tong ding a si thlang. Ziangti zawng khal ih tlansuah theih loin an kil ih thuah li rori ralkap in an kil ih gate a si len gate pi thawn gate pathum rori pah tlang ding a zalennak ding ah cun a kut thir cekci dik khi a si. Minung lamzin ah hin cun nun khuasuah ding lamzin hi a pit thluh a si. Nan hitawk ah cun mak zet cu a hrangah kawhhran pawl in thla an rak camsak. Kawhhran in amai hrangah cat bang loin Pathian hnenah thlacamnak an nei. Thupi ngaingai thlacamnak thawi bawm awk timi hi. Ṭongkam ṭha men ih thla ka lo camsak ding ti kha cu thudang a si, thluasuahnak vek men ah a cang. Cumi si lo, a taktak rori thlacamsak awk timi kha. Peter hrangah, Peter a luatnak ding hrangah, Peter a himnak ding hrangah a Bible in an thlacam point pawl cu a tarlang lo. Pathian ih runsuahnak ding hrangah a si ko ding. Thla an von cam murmau ih John Mark nu inn ah, Mary inn ah zumtu pawl in thla an cam murmau. A thaisun thuṭhennak, thaisun hi ka thihnak ni a si pei maw ti ih Peter a ruah rero lai ah Pathian ih vancungmi a rong, a itthat lai rori cu ralkap keh le vorh karlak ah a lai ummi cu a rong beng ṭhang ih, "Khah, na timtuah aw," ti. manglam ah a ruat lai. Asinain a fiang hrih lo. Culen i thlun aw a ti ih a kut ih thir cikcin khal kha hmakhat tein a tla cih hngat. A thlun ih gate pakhat hnu pakhat a lung a fiang ruara hrih lo, an feh vivo. Gate pi bik an hei lan tikah, ai, hihi vision mangmara hmang ka timi a si lo, a taktak a si ual ti kha a thei fiangfang a si. Cutiin, aw, tu cu ka luat ngaingai a si, a ti le ve tein hmun dang ah a feh lo. Mary nu ih, Mary inn, John Mark nu inn, Mary inn ah a hung. Rhoda timi nu tein hmaisa bik a rak hmu. Sangka vun king. A aw a thei. E, hi cu midang aw si lo, Peter aw rori si ti kha a thei. A lung a awi tuk ih von on hlehle awm tak hi on lo in Peter ra, Peter a suak a vong sim. Asinain an zum lo. A pakhatnak ah na aa si ding. A pahnihnak ah cun a si lo, tin a ti thotho. Amah rori ho khaw ka hmu a si, amai aw a si, ti. Amai vancungmi si ding an ti thotho. A si a ti thotho ruangah a netnak ah an va zoh cu Peter rak si. Von rel duhmi cu hitawk ah hin Pathian ih kawhhran pawl in Peter ih hrangah thungaithlak in thla an camsak durdo ih rang tuk lawmmam in Pathian a phi a pek a ti ke. A rang tuk ih a phi a pek ruangah khan anmah hman an zum man lo si. Voihnih khat cu cuvek hi kan tong ngai ho khaw. Thla kan cam, tam hman kan hlan man hlanah kan ṭulmi cikci kha Pathian in pek caan a um. Asinain voihnih khat cu hngak hrih aw in ti caan a um. Voihnih khat cu ai tu cu in ti caan a um. Khalam cu ka sim tam ṭheu ih ka ron peh sau lo pei. Hitawk ka rel duhmi cekci cu Peter hrangah hin lamzin a pit thluh a si. Cumi cu hiti ih thawng ih suah satliah men khal a si lo, a nunnak hrang rori a pit thluhmi a si. Sihmanhsehla Pathian minung pawl in thla an cam tikah Bawipa a cangvai, Bawipa an ko suak a si. Moses khal hin harsatnak, buainak, piahtana a phisinnak ah hin thil dang zianghman a hmang lo. Hmanraw ṭha bik thlacamnak, Pathian hnen ih ban phar in caan a hmang thotho. Kannih cu voihnih khat cu kan thlacamnak lo le Pathian kan kawh hi a neta bik ah kan ret ṭheu. Minung lam ih kan tuah theimi hmuahhmuah kan tuah thluh hnu lawngah hin kan ret ṭheu. Cuti ding si lo. Kan piahtana, kan harsatnak ziang vek khalah hin a hmaisa bik ah Pathian ih kan kawh dingmi si. Kan thei thluh. Pathian in Mosi a kawhsuahnak ka ruat rero ṭheu ih ka ruah tam deuhdeuh le Mosi hi a nun rak ropi ka ti deuhdeuh. Tuihsun cu kan hmuh lo ruangah Pathian in Egypt sal sung ih ta a mipi pawl hruaisuaktu dingah a ko ih, a cucu ziang a so a el ciamco, ti tla kan ti men. Asinain amah le an theih ciami le si hlah. A ol lo so kho hi hna timi hi. Amah lam a zavaw ih tling lo khal in le a thei aw. Kei cu a tling lo khal a thei aw ngaingai si ding. Ziangahtile Pathian mi pawl rengreng an nunnak zalam tluan ah hin ka tling tuk, ka fel tuk ti an ti aw dah lo lawlaw. Bawipa tel lo hi cun ka kawlawng ka cem ti an hmu ringring. Curuangah hitawk ah hin a sinak taktak khalah Pathian a train rero ko nain a mai lamah hin a hawm thawh zet ding. Tuihsun ni ah leilung tlun pumhuap ih Pathian hnaṭuantu pawl tla hi hiti ih pulpit ih a sinak ah hin cun full confidence bangnak zawn tampi a um nain America context tla cun zatek ah minung tampi khi inferiority complex an ti. Tling lo ih ruah awknak rak khansatu ta tampi an um ho kho. Kei hi ka tling lo tuk aw. A mipi hi vek ka hruai thei ngai pei maw, ka cawm thei ngai pei maw ti a rak ruat awtu tampi khi an um a si. Pathian caan ṭha in pe si le khami kha nidang ah an ruah awk dan cipciar ih ngan suahmi ka nei, ka lo hlawm leh ding. Von rel duhmi cu Mosi Pathian in Israel mi pawl zo a si ti len theih lo mahte va introduce cop ding, hruaitu dingah a ko. Cumi ah amah in a rak huphurh timi ka ruat rero ih Pathian tel lo cun a huphurh ding awm rori khi si ko. Kannih nel aw em em, unau sung le khat rualpi ṭha hman kan hruai aw thei lo si. Anih zo a si ti hman theih lo ih va in a ṭhu ding cop ding a ol lo si. Asinain Bawipa Pathian ih in kawhnak kan cohlannak hmun ahcun Bawipa Pathian in kan ṭulmi thil hmuahhmuah hi kan hmailam ah in rak pe thluh a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Bawmtu a ṭul ih a u Aaron kha a timtuahsak mai. A fehsuak kan thei thluh. Cule Egypt ihsin Pathian bomnak thawn an suak. Asinain rei lo te ah kan theih vekin tipi sen in an hmai in a rak kulh. Himi hi a pit zet ding tiin ka ruat si. Khai tipi sen le minung cahnak in minung khazat zuan le zam le khir theih le si ta hlah, tan theih le si ta hlah. Dunglam an zoh a si len Faro le a rang ralkap nun khuasuahnak ding, putsuahnak ding sangka hi a um lo lawlaw, a khar aw thluh, a thim thluh, a pit thluh si. Cu lawng hman si loin, ziang kha lo le ti a nun pumhlum pe a hruaimi, a nun tha pe a hruaimi mipi pawl an ṭongsuak thlang. Kha kan lo sim reng, kan rak lo ti cia rengreng kha. Ziangah maw? Egypt ah thlan a um lo maw? Ziangah so hitawk ah thilak men dingah hruaimi pawl in ngur tin kha an soisel ciamco ih a thah tiang an nuam a si. Pathian hnaṭuannak ah hin, e khai ti ih Bawipa in cawimawinak tlangsang par ih in ret caan hi cu a nuam zet. Asinain voi hnih khat cu kan hruai rero mi khal mur ti in ti caan a um. Pathian a siang. Asinain lungawi umza zet cu an thuanthu cemnak tawpnak kha khami si lo. A har zet dingmi si. An hmailam mipi pawl in an zoh ih a pit. An dunglam khal an zoh ih a pit. Anmah le mah an von zoh bet ih thi ding, thilak men dingah an ruahsannak a cem. Asinain cu laifang ah Mosi cun Pathian lam a zoh thung. Mosi cun dai tein um aw, tuisun ni ah mangbangza Bawipa ih run suahnak rong thleng dingmi cu cuan uhla hngak uh a ti. Cucu danglamnak a si. An hmuhmi a bang, an theihmi a bang, an dinhmun thlen cin khal a bang. Asinain harsatnak caan ah hinah Mosi cun Bawipa a zoh ve thung a si. Harsatnak kan ton caan ah minung lamdan ih ka dinhmun a derdai e kan ti kan thlapan caan ah zoha kan pan ṭheu, zoha kan zoh ṭheu. Minung parih kan ṭhumawknak voi hnih khat cu Pathian in minung hmang in rak bawm ngai. Kan keh le vorh minung hmang in bawm ngai, asinain voi hnih khat ahcun kan keh le vorh minung ih in bawm thei lo, amah Pathian rori lawng ih in bawm theimi thil hi kan ton caan a um ṭheu. Cunah Pathian thu vekin Mosi cun Bawipa hmaiah a kianghrol a hon thlir cu a cang dah lomi tipi rori kha, tipi sen kha a kang cat ih leiro car ah Pathian in phar bangtukin tidai a sonsak ih a minung zate hrangah lamzin thar, sangka thar a onsak a si. Kan zaten kan thei thluh. Ruangah tuisun ni ah Pathian hin hmanrua dang in pe miah lo. Piahtana kan ton tikah siseh, pakhatkhat fei le nam meithal Pathian in in pe miah lo. Pathian in pekmi cu kan nunnak ah amah in in ciancin le Thlarau Thianghlim kan nun in hruaitu le in caktertu dingah a ṭongkam in pe ih, cumi kan neih thluh hnu ahcun ziang maw ti sila, amah ih tluk luh, amah ron, amah sim, amah theihter, amah sawm kha si. Ruangah voi hnih khat cu ol ai te na harsatnak na tonmi fel nei ding khal Bawipa in a lo laksak lomi um ding. Ziangah maw? Na kawh kherkher a lo hngah caan um. Kan san ṭheu ho, kan fale hi maw? Kei ka san ṭheu ho kho. Anmah le level ih zirin an tuah dingmi zate khi ka tuahsak thluh si le ziangtik hman an zir dah lo. Anmah in tuah ve phot seh ka ti, ka tuahtermi an um ṭheu. Tlawngca homework a si ah maw, thil pakhatkhat an tuah tikah tuah ve phot seh ka ti. Nan an ti thei lo a si ah hin cun, "Papa, ka thiam lo," an ti si ah hin cun, ka tuahsak ringring, ka tuahsak ringring. Asinain anmah an tuah thei cun tuah sila, Culen an tuah thei lo, Papa ti in ra pan ding kha ka hngah caan a um ve ṭheu si. Ka rel duhmi cu ziang ha ti si len, Pathian in cuti vekin kan nunnak ah minung lamdan i harsatnak kan tong, kan sinpi lo rero cing khal i Pathian kan ko lo cu Pathian cu a ning na zet ding. Lo bawm dingin ka ready, ka kut khal ka phar zo, lo cakter dingin, lo phisin sak dingin, asinain in ko lo ve, in zoh lo ve, in hawl lo ve, Pathian a riahsia zet ding si. Ruah tuisun ni a duhdawtmi unau, thlarau lamah ziangvek dinhmun in na um a si khalin, Pathian ih minung, Pathian ih fa na si ahcun Pathian sungkua tel na si zo ruangah na sinak le na dinhmun i zirin beidong le thanau in, ṭap le ruahsannak nei loin Pathian minung a si lotu pawl vekin um mai hlah. Ziangvek thil khalah beidong loin Pathian hnenah thlacam aw. Ziangah maw? A pakhatnak ah ka thu ka khaikhawm ding. Pathian in mi pakhatkhat ih thlacamnak hmangin a si lo, nangmah ih na thlacamnak hmangin, na awte hmangin Bawipa na kawhnak kha Pathian a ngai a si. Bawipa in a lo hruai cincin dan sin Pathian ko aw. Ko cingcing aw, ko cingcing aw. James bung 5 cang 16nak ah miding ih thlacamnak cu a cak zet ih hmual a nei a si. Elijah cu kanmah vek milai a si. Ruah a sur lonak dingah kum 3 le hrek thla a cam ih, thla a cam ih ruah a sur lonak dingah kum 3 le hrek ruah a sur lo. Cumi hnuah thla a cam sal ih ruah a sur sal. Kanmah vek a timi te kha. Curuangah thlacam ding hin thlarau lam ih hong san ciamco hran a ṭul lo si. Na si dan dan, ka si dan dan vekin thlacam dingah Pathian in ko. A pahnihnak ah thla na cam taktak a si ah hin cun a cang thei lo timi kha um nawn lo. Ziangah maw? Kanmah ah si loin Bawipa thawn a cang thei thluh. Bawipa in ṭul a ti lo a si ahcun a cang lo ding a si. Ṭul a timi tlunah cun a cang thei thluh a si. Thlacamnak hi Pathian ih cahnak, huham thil ti theinak, kan kawhsuahnak hmanraw ṭha bik a si. A netnak ahcun lamzin a pit, a thim, ti ngaihnak a um nawn lo, kan ti tla a si men ding. Sihmanhsehla kan Pathian kan ko, kan ṭhang a si ah hin cun lamzin a um lai. Dan peksalnak bung 4 cang 7nak ah Moses in hitin Israel mipi pawl hnenah a ti: Ziang bangtuk ih miphun tum an si khalle, Bawipa kan Pathian vek ih kan kawh tinte in in ngaisaktu Pathian cu an nei cuang lo ding. Bawm ding ih kan kawh tinte in in thei a si. Bawm ding ih kan kawh tinte in in thei a si. Curuangah duhdawtmi unau, tuisun ah thlacam dingin na nunnak thar thawh sal aw. Na thlacam nun Pathian lamah hngetter sinsin aw. Bawipa thlacam dingin in ṭhang aw. Bawipa thlacam dingin in tuah aw. Bawipa thlacam dingin in bawm aw. Thlacam phot aw. Pathian ko phot aw. Pathian hnenah tlulut phot aw. Thlen phot aw. Nangmah ah siseh, na thlacammi ah siseh, nangmah thawi pehpar aw in Pathian in a thil ti theinak a langter ding ih mangbangza na hmu ding. Ruangah tuisun ni ah kannih Khristian pawl in magic vekin mangbang thil pakhatkhat beisei ding pakhat hman kan nei lo. Asinain na nun ah, na duhdawtmi nun ah, na keh le vorh minung nun ah mangbangza Pathian ih thilmak thlen ding na duh a si ah hin cun thlacam aw. Na thlacamnak in thil a ti thei si. Pathian in a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh.